I da je dobar, da je pak ono baš onak dobar onak, ne da je prevelik nego baš da je onak lijep, fino, da izgleda, da ima oblik. Došao na mudri i zove nas na silbu. Nemam ja srce, možeš. Nadrezanja nagovorile i kraske, pa poludi smo do daske. Došli smo na silbu. Moja funkcija je funkcija tajnice. Ja organiziram dnevna događanja, brinem se da sve ide po rasporedu, brinem se o tekućim pitanjima, rješavam probleme vezane uz probleme djece. Limunada, a to ne postoji u rječniku albanskom. Limunada. Ivan Mandić, tu sam došao trenirati malu djecu za slobodne aktivnosti, tenis, košarku, odbojku i šta god oni žele. Što se desilo zanimljivo za njih? Pa desilo se puno toga zanimljivog. Ajmo, 1, 2, 3. Tenis je u redu, niko nije u bedu. Žutom lopticom u as, protivnik ti traži spas. Zakon sporta vlada jer ti do sada odpada. Malo sporta brzo prođe jer i umor skoro dođe. Ekipa skače, padaju na hlače, skačemo u more, tulumarimo do zore. Tamo nam je super, ništa nam ne fali, misle da su mudri, sve od sebe dali. Ekipa skače, padaju na hlače, skačemo u more, tulumarimo do zore. Tamo nam je super, ništa nam ne fali, misle da su mudri, sve od sebe dali. Pa ništa, glavno je da se zabavljuju sva djeca. Glavno je da svi prime rekete u ruke i da raspucavaju loptice. Ekipa skače, padaju nam hlače, skačemo u more, tulumarimo do zore. Tamo nam je super, ništa nam ne fali, vidi se da su mudri, sve od sebe dali. Ekipa skače, padaju nam hlače, skačemo u more. I došao sam tu kako bi djecu podučio u izradi glazbe u programu Fruity Loops. Sve od sebe dali. Svaki dan imamo tečaj origamija, odnosno umjeća savijanja papira iz Japana. I jedan dio vremena na plaži provodimo oslikavanje tijela, zapravo igrom kroz boje i dodir međusobno. Došao je na mudri i zove nas na silbu, a Sarčisko rekoše, evo vama figu. Uz malo zezanja i puno natjecanja, nagorele ih raske, pa poludi smo do daske. Kako mi ne ide? Došli smo na silbu i vidjeli smo more. Svi smo odmah znali da će tulum bit do zore. Svaku večer nova spika iz Bungića doleti vika, možda jesu mali, ali ništa. Zahvaljujući našem dragom tajniku Zrsu. On je to ljetovanje produhovio sa ovakvom jednom vrlo zgodnom multimedijalnom školom. Ja sam Rikard Dimić i tajnik multimedijskog društva informatičara, skraćeno Mudri. Bavimo se multimedijom putem računala, kreativnom radionicom. Dva pojma pokušavamo približiti ljudima, to su multimedijalna kreativnost, kreativna multimedija. Hoćeš? Primjene računala u obliku multimedije i vozimo se sve brže i brže i mene strah. Ok, breaks. I to je bilo to. Piše ta galama, želim skočiti u more i kupat se do zore. Juramo se, plivamo i fakat uživamo, živamo. Ekipa skače, padaju nam hlače, skačemo u more, tulumarimo do zore. Tamo nam je super.